Malawi Brief. Pamene timu ya The Scorchers ikupitirira kuthokozedwa pa zomwe yachita ku mpikisano wa AFCON, President Professor Arthur Peter Mutharika wapereka 5 million kwacha kwa player wina aliyense mu timuyi. Zambiri mu nkhani madzulo pa MBC. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka ndalama zokwana 5 million kwacha kwa osewera aliyense wa timu ya Scorchers ngati njira imodzi yothokoza pochita bwino mu mpikisano wa AFCON. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ndi amene wanena izi pa nkhomaliro yomwe anakonzera timu ya Scorchers ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Madam Mutharika amemanso anthu mdziko muno kuti apereke thandizo pa zokonzekera za timu ya Scorchers ku mpikisano wa World Cup wa chaka chino wa chaka chamawa ku Brazil. Nduna ya zachuma a Joseph Munamveka ati thandizo la ndalama zokwana 143 million euros zomwe ndi pafupifupi 287 billion kwacha lochokera ku European Union zithandiza pa ndondomeko ya boma yokweza chuma cha dziko lino komanso ntchito za chitukuko. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la EU limalengeza za thandizoli lomwe lithandizire ntchito za ulimi, mphamvu za magetsi komanso kutukula luso la achinyamata. Mwayi mtumodzi andi report. Amunamveka ati thandizoli ndi chitsimikizo kuti chikhulupiriro cha mayiko amabungwe othandiza dziko la Malawi chabwerera mchimake. Iwo ati thandizoli si ndalama zokha koma chitsimikizo cha ubale okuya pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la European Union. Ndifuna undiole ndithokoze EU, ndithokoze EIB, Investment European Bank, kutipasa ndalama zimenezi. Ndalamazi afuna tipase zigwire ntchito madera atatu. Dera loyamba afuna kuti ndalama zimenezi zipite ku agriculture kapena ulimi. Tonse tikudziwa kuti dziko lathu limadalira ulimi, popanda ulimi dziko lathu singachite bwino. So kwa akomera abungwe la European Union kutipasa ndalama imene yoyamba ikuti ipite ku agriculture. And ku agriculture kwapita pafupifupi 35 million euros. Komanso ndalama yomweyi pa 143 ya ndalama ina yokwana 40 million euros imene ipita ku nkhani ya magesi. Tonse tikudziwa kuti palibe dziko limene lingakwere ngati magesi palibe. Magesi ndi ofunikira kwambiri, ndi amenenso angathandize kuti mwina tikamanena kuti kuli value addition kapena kuti mining sizingatheke popandapo magesi. Ndiye choncho ndithokoze kwambiri EU kuti atipasa ndalama imeneyi 40 million euros kuti ipite ku nkhani ya magesi. Komanso atipasa 68 million euros imene ikupita ku nkhani ya maphunziro. Mawu ake kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi, Daniel Aliciti Gatselumende, wati thandizo la ndalama lapita ku mgawo ofunika masomphenya a dziko la Malawi a 2063. Kupatula thandizoli, bungwe la EU laperekanso thandizo la ndalama zokwana 13.7 million euros zomwe pafupi 27.6 billion kwacha ku ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaram Guja watsegula malo atsopano owerengira mabuku a Indian Corner ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, ndipo wati malowo athandiza kuti ophunzira adziwe zambiri za dziko la India komanso kutsegula mwayi wa maphunziro. Poyankhula pamwambo ukhazikitsa malowo, kazembeyo wati malowo athandizanso kuti ophunzira apeze ukadaulo wakafukufuku wa zamaphunziro komanso kuti akhale nzika zodalirika za dziko lino. Hassan Phiri ali ndi zambiri. Malo atsopanowo athandiza ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu kumvetsetsa za chikhalidwe cha dziko ndi anthu aku India. Mawu ake kazembe wa dziko la India a Amamarati Gujar ati izi zithandiza kupereka mwayi kwa ophunzira komanso aphunzitsi kuti adzitha kupita ku India ndi kukaonjezera maphunziro awo. Iwo atinso malo atsopanowo apititsa patsogolo ubale wabwino umene ulipo pakati pa mayiko a India ndi Malawi kudzera ku sukulu za ukachenjede za mdziko muno. Iwo apempha ophunzira kuti agwiritse ntchito malowo kuti apindule ndi kukhala ophunzira odalirika ku dziko la Malawi. Wachiwiri kwa chancellor wa Mzuzu University Professor Wells Singini ati malowo athandiza ophunzira kuti adzichita
ophunzira kuti azichita kafukufuku ndi kuganiza nzeru zatsopano zopanga zinthu innovation komanso kutsegula mwayi okaonjezera maphunziro mdziko la India. Chifukwa tiwonese kuti kodi anzathu ku India research and innovation ili pati. Pakali pano India panga advance kwambiri kunkhani ya innovation and technology development. Nchifukwa even wipo yayambika kwambiri ya India. So tikuona ngati Mzuzu University ni mbali imozi yomwe tipange benefit kwambiri fatigwizana ndi ma universities omwe anzathu ali pasogolo kwambiri kunkhani ya research and innovation. Ndiponso pomalizira pali nkhani ya internationalization and cooperation. Ndio funika kwambiri international and cooperation sitingayipange patokha ngati sitikupanga ubale ndi mayiko anzathu akunja. Mchipindachi muli mabuku, makompyuta komanso mukhala makina a internet zimene zithandize kuti anthu azitha kupeza mauthenga mosavuta. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Boma lati dziko lino likupita patsogolo kwambiri pa ntchito za luso la makono digital ndipo likuchita bwino kuposa mayiko ena a mu Africa. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ndomwe yankhula izi pa msonkhano wa GSMA Digital Africa Summit ku Lilongwe omwe umayang'ana kwambiri pa mfundo zopititsa patsogolo ntchito za luso la makono. Wanangwa Mvalo walemba ripoti omwe akuwerenga ndi mwayi mtumodzi. Anamalomba ati pakufunika kutenga nawo mbali komanso kugwirana manja kuti ntchito za mtokoma komanso intaneti zipite patsogolo. Ndipo anatinso chidwi chawo ayikanso palamya za m'manja komanso luso la makono la digital kuti zonsezi zitsekule ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Amene mwapita ku sukulu amene makhala pa social media musangokhala nokha ongodziwa kuti andikugwiritsa ntchito ma smartphone. Tiloweni kumidzi kunso tathandize makolo athu, tathandize abale athu amene ali kumudzi kuti tichoke pa 12% paja tikafike mpaka na kuti kumwina ku 30% uja tikachoka pa 30% yazikapita mpaka nomafika ku 100%. Izi kufunika zimene zoti boma tikhalenso ndi njira yakuti tikhale ndi budget yapaderadera kapena project yapaderadera yophunzitsira anthu. Ndi makambirana ndi amene abwera pano akutuzana kuti ayi tikupangirani action plan ndi zimene tapezazi komanso tikuthandizana kuti peze ma financiers atithandizire pa nkhani ngati yophunzitsa anthu komanso yoti ma smartphone akhale otchipa mlaimu. Nduna zachuma Joseph Mwanamveka ati boma ladzipereka kupititsa patsogolo ntchito za luso la makono mdziko muno zomwe ati zithandiza kuti ntchito zosiyanasiyana zimbochitika mwachangu komanso mwadongosolo. Pa nkhani ya misonkho Mwanamveka ati boma liyang'ana nkhani ponena kuti misonkho ina ndi yakanthawi kochepa chabe. Si misonkho yabe. Tione kodi ma network athu ili bwanji. Tionenso kodi anthu athu akutha mwina kuwerenga ma message kapena akutha kugwiritsa ntchito ma smartphone. Zimene nzofunikiraso tisangoyang'ana ma taxes okha. Pali zambiri tina kuchita. Zomwe boma lina kuchita, private sector ina kuchita, komanso ma development partners ina kuchita. Tikagwirizana manja tonse all the stakeholders ndikuti khumbo lathu loti dziko lathu la Malawi likhale digitalized tizalifikira. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya GSMA a Karen Mbuwe ati kufalitsa nkhani kupyolera m'makina a intaneti kwapita patsogolo mdziko muno koma pali zambiri zomwe zinachitika kuti anthu adzitha kupeza ndi kugwiritsa ntchito lusoli moyenera. Akatswiri za umoyo ati ali ndi nkhawa ndi kuchuluka kwa chizolowezi chogwiritsa ntchito mankhwala opanda uphungu wa chipatala. Akatswiriwa achenjeza kuti izi zikuyika miyoyo ya anthu ochuluka pa chiopsezo kamba kuti zimabisa matenda komanso zina za umoyo. Polankhula ndi MBC mkulu wa Ways Medical Center Dr. Douglas Lungu ati kugwiritsa ntchito mankhwala opanda uphungu wa chipatala kumabisa zizindikiro za matenda komanso kuchedwetsa kulandira thandizo loyenerera. Zambiri mripoti la Alice Davis lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Akatswiri aza umoyo achenjeza kuti mchitidwewu ukhoza kupangitsa kupereka chithandizo cholakwika, zotsatira zoyipa za mankhwala komanso kusiya kugwira ntchito kwa ma antibiotiki mwazina. Malingana ndi mkulu wa chipatala cha Wezi Dr. Douglas Lungu, anthu mdziko muno akuyenera kutenga upangiri kwa akatswiri aza umoyo kuti adziwe mankhwala oyenerera komanso mlingo wake makamaka akamagwiritsa ntchito ma antibiotiki. Chomwe ndikumva ine panopo ndi chomwe mwina ndinamvapo kale ndi mmene kalero ndinamva chimene chicha nandipasa mankhwala. Koma nthawi zina timangozindikira kuti ndikadwala mutu nditha kumwa mankhwala mwina Panadol
ndikadwala chifuwa mwina nditha kumwa mankhwala ayo mtundu wina ndiwo mazayamba kumwa mankhwala amenewo. Koma ngati vuto lili kupitirira nthawi zambiri ukamapitiriza kupanga chimenechonso ndiwo mukazapita kuchipatala madokotala sangadziwe kuti munthu yakudwala chani. Akadali pano mkulu wa Bantu Pharmaceuticals a Precious Tsoka alimbikitsa anthu kuti asamagawane mankhwala omwe alandira kuchipatala, komanso walangiza anthu kuti azitsatira mlingo komanso nthawi yomwe audzidwa kuti amwe mankhwalawo. Amene akufuna mankhwala akuyenera kuti azindikire chifukwa chimene akutengera mankhwala, kaya ndopaka okumwa obaya ena alonsewo azindikire chifukwa chimene akutengera mankhwalawo, komanso kuti mankhwala akuyenera khala mphamvu yotani, agwirisidwe ntchito kwa nthawi yayitali motani, agwirisidwe motani, akutenga pavuto lanji. Zimenezi akuyenera kuti azizidziwa. Akatswiri awiriwa achenjeza kuti anthu apewe mchitidwe womwa mankhwala chifukwa chakuti anapatsidwapo kale pa zizindikiro zofanana, ponena kuti zizindikiro zofanana zimatha kuyambitsidwa ndi matenda osiyanasiyana. Ofesi yona za ulimi kumzuzu yalimbikitsa alimi kutsatira njira zatsopano za malimidwe zomwe zikulimbikitsa kuti achepetse mavuto omwe angadze kudzera ku nyengo ya El Nino. Malinga ndi ripoti lomwe nthambi yona za nyengo inatulutsa mu nyengo ya mvula ya chaka chino 2026 mpaka 2027, dziko lino likuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya El Nino yomwe idzapangitse kuti mvula ikhale yochuluka kapena yochepa. Zambiri mu ripoti lila Ana Tupa lomwe akuwerenga ndi Hassan Phiri. Alimi ambiri mdziko la Malawi amadalira mvula pa ntchito zawo za ulimi. Choncho ngati mvula sinagwe bwino zimachititsa kuti chakudya chisowe. Pofuna kuchepetsa ena mwa mavuto wa ofesi ya zaulimi akulimbikitsa alimi kutsatira njira zamakono za ulimi komanso kudzala mbewu zocha msanga. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaulimi ya Mzadi Achimwemwe Mwambungu ati akulimbikitsa alimi kuti alimbikire kutsata ndondomeko zatsopano potsatira malipoti oti mdziko muno mugwa mphepo ya El Nino imene ichititse kuti mvula ikhale yovuta chaka chino. Panga ulimi wantaya kaso omwe umathandizira kuti chinyezi chisungike komanso madzi athe kumapezeka kuti mbewu zikule bwinobwino. Pali njira zina zokololera madzi timati kukumba maswali ena mati migelo kuno ndicho linga choti madzi azitha kukololedwa kuti mbewu zithe kumadzagwiritsa ntchitobe. Timauza alimi kuti akumbe maenje ndicho linga choti azitha kukolola madzi adzale m'maenjemo. Ndicho linga choti azithabe kuonesa kuti mbewu zikule nthawi yoti kuli chilala. El Nino ili ndi kuthekera kobweretsa mvula yosadalirika komanso nyengo yayitali ya chilala. Izi zichititsa kuti nthaka isakhale ndi chinyezi chokwanira, mbewu kufota kapena kulephera kubala komanso kuchepa kwa zokolola, makamaka chimanga ndi mbewu zina zomwe zimadalira mvula. Bungwe lolimbikitsa mpikisano woyenera la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati likugwira ntchito mogwirizana ndi mabungwe ndi nthambi zina za boma poonetsetsa kuti pali chilungamo pa ntchito za malonda zomwe zikuchitika mdziko muno pofuna kuteteza ufulu wa anthu ogula. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Godamia Marobe ndi omwe anena izi kumzuzu pa maphunziro ofotokozera olemba nkhani za momwe bungweli likuchitira pothandiza pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Chimwemwe Milulu walemba ripotili. Mwazina, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Godamia Marobe anati bungwe la CFTC likuteteza ogula malonda kuphatikizapo omwe amagula zinthu kudzera pa makina a intaneti ku mchitidwe wa chinyengo. Takhala tikuthandizapo anzathu amene amakunda kuchita malonda awo pa njira zamakono online mogwirizana ndi anzathu a Malawi Communications Regulatory Authority. Ndipo ife timagwirapo ntchito yathu ngati a CFTC kuti munthu uja alandire thandizo ngati ukuzana ndi nkhani yokuzana kuna kuti ambwezere ndalama, ndoti ife timakhala tulowera mbali imeneyi koma kuti paonetsetse zina kuti panachitika zinthu zina zioneka ngati za technical chonchi mu system muja pa online ipo mbali imeneyi timasira anzathu a makla kuti ayendetsepo gawo lawonso. Ndiye tikhoza kutsimikizirani kuti tathandizapo anthu angapo amene akhala abwezedwa ndalama zawo chifukwa choti anapeza vuto popanga malonda awo online kumene kwa anthu amaberedwako ndithu. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission linakhazikitsidwa ndi boma
kuti lidzilimbikitsa mpikisano wa chilungamo pa malonda ndi kuteteza ogula powunika ndi kuletsa mchitidwe uliwonse wosokoneza mpikisano wa chilungamo pa malonda m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Phwando la chikhalidwe cha chiwanja cha Ayawo Cultural Festival la chaka chino lichitika pa 10 October 2026 m'boma la Salima. Mmodzi mwa akuluakulu amene akonza phwandoli a Prince Mterera atsimikiza izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe gulu la chikhalidweli linachititsa mu mzinda wa Blantyre. Gululi latinso lithandiza atsikana 75 ochokera msukulu 15 pamene malipoti asonyeza kuti atsikana ambiri sanachite bwino chaka chino mayeso a PSLCE komanso JCE omwe atuluka posachedwapa. Mwambo wa chaka chino uchitika pamutu oti kukondwerera chikhalidwe chathu, kuphunzitsa atsikana kukonza tsogolo. Amterera akufotokoza zambiri. Chaka chino ifeyo tunaganiza kuti tithandizire maphunziro a asungwana. Festival ya chaka chino tinaona kuti sikungopita kuvina kudya kumwa basi kusangalala, but tinaganiza kuti tipange celebrate nkhani ya maphunziro ya ana asungwana. Komanso nimafuna tengerepo mwayi pano kuti powonjezera zimene tifuna tichite ifeyo monga achiwanja, tifuna tipemphe pano kudzera kwa inu atolankhani kuti ma sponsors akufuna kwabwino abwere come forward tusakasaka nditu partnership ndalama zoti atithandizire ma program amene tifuna tipangewo makamaka kunkhani yothandizira ana asungwana. Chimene makamaka tinachiona ifeyo kuti chikuvuta kwambiri pa nkhani ya maphunziro ana asungwana chona kuti tikayang'ana chikhalidwe chathu mwana wasungwana ali pa zipsinjo zambiri, akakhala ku nyumba akaweruka ku skulu muzaona kuti mwana wa mnyamata ali busy kusera mpira, msungwana ali busy kupanga ntchito za pakhomo. Kakamaliza kusera mpira kanyamata kaja akamapita kukawerenga, msungwana akuzidwa kuti akaphike sima, akatsuke mbale, akamaliza kutsuka mbale akamaliza kuphika sima 8 koloko 9 koloko, she has no time to go back to the box and read. Alibe ndeti kuona kuti maphunziro ake akubwerera mbuyo zedi. Ndefeyo monga chiwanja tifuna kuti tigwireso ntchito limodzi ndi makolo, positive parenting, kuona kuti kodi makolo tingagwire nawo ntchito banji kuti maphunziro amwana apite patsogolo kudzera ku mother groups, kusukulu kuja kumakhala ma mother groups, ma school management committee, ma school committee na osewo taganiza kuti tigwire nawo ntchito limodzi kuti maphunziro amanawo apite patsogolo. Anthu ochuluka avulala komanso galimoto zingapo zaonongeka kutsatira ngozi za galimoto zomwe zachitika pa Lwafa m'nkhalango ya Chikangawa m'boma la Mzimba. Malinga ndi olemba nkhani wathu George Mkandawire yemwe anali pamalo angoziwo, anthu omwe aona ngozizi ati ngozi yoyamba yachitika dzulo usiku pomwe galimoto ya mtundu wa Mitsubishi Canter inakaomba truck yomwe nambala yake ndi MHG 8231 ili chiyimire. Ndi nkhani imeneyi tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano. Ndi zimenezo za nkhani madzulo, koma mongokumbusana pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Kufikiranso nthawi ina makoma nonse.